karanasan, ating pinagdaanan, ating pinagsamahan, sa hirap at ginawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Ang pinagaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gungunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohuan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DCKI Iriga. Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang oras na ini, dara po sa Indukan Losenya Electrical Supply para po sa madikalidad na electrical product. Day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Holcan, San Francisco, Iriga City. Owned and managed by Engineer Meneleo Losenya. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. Mga karonda, magdangog na sa programang Parareta Asimlatika ni Parasena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Parareta Asimlatika ni Philip Parasena. Matugang Diyos marahay na aga po sa Indo Gabos. Pet sa 4 na kita kana bulan na Hunyo aldaw po kita ni Miyerkules. Kay banya to sa lado technical si Chabe na obra. Kumusta sa mga parantrabay niya to dyan po sa Merkado Publiko kan Syudad nin Iriga, digdi po sa bilog na Ringconada area Sinman, probinsya kan Camarines Sur. Siyempre, dyan sa tercer distrito ka na probinsya ni Albay. Kumusta po kamo? Ano manan sa indong pinagigibo? Iribahan po kita ngunyan sa laog ni na sarong oras na presentasyon ka na sa tuyang programa. At dyan, masunod na Kaso Record 3. Uy, may imbitasyon palang digdian. Ano yan? Saan ko na ang panlungsod kan Iriga? Naka-address ki Apa. Please be invited to a public hearing of the Committee on Land Use, Urban Planning and Development, Committee on Ordinances and Legal Matters, and Committee on Cultural Minorities of the Sangguniang Panglungsod of the City. Scheduled today, June 4 at 9 a.m. at the City Session Hall.
Important matters will be treated upon relative to the enactment of the zoning ordinance for the implementation of the updated comprehensive land use plan of 2023 up to 2032 for the city of Iriga. Kindly therefore be present during said hearing in order that we could make the necessary recommendations, appropriate action thereof, and aid of legislation. Thank you for your usual concern and cooperation. Very truly yours, Dan Reb N. Abuniti, Sangguniang Panglungsod Member and Chairperson, Committee on Land Use, Urban Planning and Development. Noted by Idsel Sirano Di Maiwat and City Vice Mayor. Nakapalaman, digdi sa Ordinance Number 2025, an ordinance establishing and adopting the revised updated comprehensive zoning regulations for the City of Iriga, Province of Camarines Sur, and providing for the administration, enforcement, and amendment thereof, and other purposes. Whereas Republic Act 7160, otherwise known as the Local Government Code of 1991, authorizes all local government units shall, in conformity with existing laws, continue to prepare the respective comprehensive land use plans enacted through zoning ordinances, which shall be the primary and dominant basis for the future use of land resources. Whereas furthermore, Section 458, Paragraph A to 9 of Republic Act 7160 authorizes the Sangguniang Panlungsod to enact integrated zoning ordinance in consonance with the comprehensive land use plan, subject to existing rules and regulations. Whereas the updated comprehensive land use plan requires the enactment of regulatory measures to translate the planning goals and objectives into reality, and zoning ordinance is a legal instrument vital for its effective implementation. Whereas herein revised updated zoning ordinance complied with all the prescribed procedural and documentary requirements of the CLUP zoning formulation process, including a public hearing held on June 4 today. In addition, it passed through a cursory review and approval by the Provincial Land Use Committee and member national government agencies through PLUC Resolution Number 001, Series of 2025, entitled A Resolution Endorsing the Adopting of the Comprehensive Land Use Plan for 2023 up to 2032 and Enactment of the Zoning Ordinance for the City of Iriga, Province of Camarines Sur. Whereas the Sangguniang Panglungsod, in enacting the subject ordinance, determined that it is crucial for sustainable and equitable development as it enables growth, protects the environment, promotes resilience to climate change and disaster risks, and ensures that communities' resources are vital to thrive, hence the approval. Now, therefore, be it ordained as it hereby ordained by the Sangguniang Panlungsod of the City of Iriga, in session assembled, to establish and approve the following zoning ordinance. Sponsor po kayo ni si Honorable Dan Reb N. Abuniti, as in man Honorable Nikki Lagrimas. Yan po ang importanteng pag-uurlayan ngunyan na pagka-aldaw duman sa Sangguniang Panlungsod kan Iriga alas 9 nin pagka-aga. Manunungod sa zoning ordinance as in pag-update kan comprehensive land use plan kan lokal na gobyerno kan na syudad din Iriga. Madurar po ini gagamiton ang CLUP sa laog nin poon 2023 hasta 2032. Kumbaga iyo po inan magiging basehan kan mga programa kan lokal na gobyerno kan na syudad din Iriga dapit sa indang pag-implementar kan anuman na klaseng mga programa
kan lokal na gobyerno. Meron nasa linya si Ate Glenn. Ate Glenn, pasok. Salamat karundang Philip liwat maray na pagkaaga. Palaog na kita sa Aldao kung sa mas magiging seribot ang kabungan kan lokal na gobyerno ta haraninaan sa tuya pong City Pintakasi sa Petsa 13 kan bulan kan Hunyo. Sa rubaga sa pinaka-aabangan karundang Philip iyo ining Miss Iriga, Miss Rinconada, and Miss Bicol Tourism 2025. And kuyukan swimsuit competition petsa 9. And pageant night petsa 11. Asin itong magiging motorcade sa mga nanggarana petsa 12 sa Independence Day karundang Philip. Diyan yan mahiling kung mga sa Irisay ang 5 mapapalad na mapuporonahan. Itong second runner-up, first runner-up, Miss Bicol Tourism, Miss Rinconada, and syempre ang sinusungkit na corona sa pagiging Miss Iriga 2025. Pigahalat ko kuta. Ate Glenn, pigahalat ko kutang magbali so pag-iriba ta sa profesyon dyan sa Sarong FM station sa Syudad Gan Iriga kundi di ba nagbali? Iyo nga ni, aram ko nagbabali ito sa ibang lugar, karondang Philip. Kuyan siya. May kuyan, binalihan lang nga ni, dahil palang nahaloy, daro dyan sa Cam Norte. Pero ngunyan, ano daw ta, dahil nagbali. Oh, pati duman sa partido area, kadakol man kan mga nakuha niyang award. Yung nga ni, kaya sa ngunyan, may rapon yan kung ano pa, dahil siya nagbali ngunyan. Baka kuyan pa, pagalpa kay itong enot niyang pinagbalihan sa ibang lugar, karondang Philip. Baka may plano man yan sa mga masunod na taon digdi sa Syudad Can Iriga. Pigalat kong magbali si Ate Raquel. Teka, mag-irit. Ano ito? Nag-irit ka kayo? O kaya si Ma'am Kyle? Siguro, Mrs. Rinconada o kaya Miss Iriga, Mrs. Iriga. Ano daw kung makaisip man kaya ang lokal na gobyerno? Bako ng Miss. Oo, bako sa nang Miss, kundi maging Mrs. Iyo nga ni. Sa ibabagang lugar, ginigibo yan. Oo, sa Syudad Canaga, magirumduman ko, iguang Mrs. Bicolandia, iguang Mr. Bicolandia. Iyo. Pero sa Irigas, aram mo kaya, ang sarong pa dyan, medyo baga ginagastusan man yan. Siyempre, grabe ang preparasyon. Hindi pa lang ganing sa Miss Iriga. Dahil ko lang aram kung kuyan, pera ang posibleng magastos ka ini kan lokal na gobyerno. Pero kinatuudan na ini kada Pintakasi ang pinaka-highlight ini pong Miss Iriga Pageant. Igwa kita kan 20 official candidate. Garo ang malaban-laban digdi sa pagka-Miss Rinconada. Apat lang. Sa Miss Iriga asin Miss Bicol Tourism kadakol kan maralaban-laban para masungkit ang corona. Candidate number 1. Si Christine Orbilia kan Minalabak, Camarines Sur. Candidate number 2, Jade Nika Labios kan San Francisco, Iriga City. Candidate number 3, Christine May Alok Daet, Camarines Norte. Number 4, Maria Shelley Sabularse, San Antonio, Iriga City. Candidate number 5, Rica Jane Pinalba, It actually Sorsogon. took a very tough Candidate meeting number to 6, get me out of the sport. Amabel Ibatco, Camarines Manny Norte. I mean, he Candidate number 7, Alexandra Cristina Urinio, Naga City. Termina ini nagbabali, nadadawag pa ang pangaran niya. Ano ba madigdi mga baguhan? Number 8, Eureka Lynn Moranya, Nabwa, Camarines Sur. Candidate number 9, Bettina Pauline, Francia, San Nicolas, Iriga City. Candidate number 10, Audrey Alexandra Villa, Baaw. Number 11, Marie Alain Custodio, Bombon, Camarines Sur. Garo may kuyan ini.
may corona ini sa Miss Kaugma ini si Miss Custodio. And then candidate number 12, Angelica Centeno, Baaw. Number 13, Rani Lakmi Adado, Legazpi. Number 14, Micaela Comoda, Lagunoy. Number 15, taga Santo Domingo ini, Mary Dean Monghe, Santo Domingo, Iriga City. Candidate number 16, Sandra Seton, Siruma. Number 17, Sena Elisa Valdemoro del Rosario, Banao, Iriga. Number 18, May Egipto, San Agustin, Iriga. 19, Maria Cassandra Completo, Bula. And then candidate number 20, si Barbie Ann de los Santos, San Miguel, Iriga. Kung mahiling man mga kuya ninda, panlaban na pictures, karanda Philip, aros walang itulak kabigin, mga magagayon sexy, aralang tawang mapuputi, ang mga kandidata niya to, digdi sa Miss Iriga, Miss Rinconada, and Bicolandia, or Miss Bicol Tourism 2025. Ang pinaka manggagana digdi, 200,000 pesos ang makupa ang premyo kan pagiging Miss Iriga, Karondang Philip. So magayon yan, ang tabayanan niya to, kung isa yan mga magarana, ang pageant night, pwede sa dyan po sa Iriga City Sports Center. So yan ang po yung dagdag na informasyon, Glenda Biaros, reporting. Field Report! Salamat Ate Glenn sa mga dugang mong informasyon dapit sa igibuhon na pageant night kana Miss Iriga, Miss Rinconada ngunyan pong 2025. Congratulations duman sa mga manggagarana, asin duman sa mga day papaladon, day siswertehon, better luck next time. Pero man sa na yan politika, igawang mga nadadaw, igawang nanggagana. Pag nagbalik ka sa competition ng mga araw kaya na beauty pageant, minsan nga ni dahil nag-expect ang iba tapos ilugod ang nanggagana, kaya swertihan lang. Siyempre kadakol man pinagbabasehan, kaya lang dahil mga ginarog kan mga nagtalikod ka itong panahon na garo nagkaigwanin kontrobersiyan Miss Iriga. Panahon pa ni dating alkalde Madela Yorobe Alpilor na garo pigdudahan sunanggana ba kung taga Iriga ay napangyayari. Sana mayo ng araw kaya na mangyari. Minsan kaya dahil nasasara kan screening committee ang mga contestant. Dapat masarang marayta at ang iyang Miss Iriga pero nga taga Pulanggi ito ng gana ay pambihira. Dapat so lihitin mong taga Iriga ang manggana kaya nga ni Miss Iriga presenting abalaman ana Pamplona sin man ana MDRRMO sin Bureau of Fire Protection sa Pamplona sa pagrespondi sa karambola kan tulong lulunadan. Poco mas o menos alas 12 in pagkabanggi Kasubanggi Kunyo 3 kunya na taon kan mangyari ang madugong aksidente. Magabata na bulos kan trapiko sa magibong na tinampo. Gon sa inisyal na report, nagsabog ang gulong kan L300 van na pagsasadiri kana Milaor Trading Corporation na pinagmamaneho ni Jomer Ugod Valderrama, residente kan Santiago, Pili, Camarines Sur. Kaibahanan sa iyang painante na si Roden Sarsaba, residente kan Naga City na iyo ang grabing naipit. So minalpokman ang nasambit ng lulunadan sa rupang L300 dahil ang tanganing maipit man ang driver na si Larry Calaguyo, residente kan Barangay Pamukid, San Fernando, Camarines Sur.
Grabe mga aksidente sa bihikulo, kaya ingat-ingat po sa tuyang mga kababayan. Kung arog na kayo na nagkaka-repeat mga nabibiktima kan aksidente, yan po ang problema. Nagiramdaman ko pati ang mga naipit na yan. Kan panahon ng eleksyon, kadakol ngayon paipit. Neta, dahil nagkaka-repeat sa mga lapit. Ay ano na yan? Yan, may nagkaka-repeat na sa sa aksidente sa mga bihikulo diyan sa Pamplona, Camarines Sur. Usong-uso daw ang aksidente diyan sa may Pamplona, San Fernando, diyan sa may Sipukot, Libmanan, ano daw taarog kayan. Nangyayari diyan po sa mga naunambitan ng lugar. Sabi kaya rulubak daan tinampo. Kaya minsan yupuan ginigkanan, nagkakausan ng aksidente ang rolobak na tinampo dyan sa Primer Distrito kan probinsya ng Camarines Sur. Abot yan digdi sa mga dyan sa Segundo Distrito, grabe man po dyan ang mga pag-repair, reblocking ka na tinampo. Dahil matapos-tapos ay ano na yan. Siyempre kalilikay kan mga driver sa lubak, nagkakaw sa lugod po nin aksidente, pagkagurumok kan bulos kan trapiko. Yan po anday na re-resolveran dyan sa distritong yan kan probinsya kan Camarines Sur. Aloy ng panahon dahil napapakarhay, natutultol ang tinampo dyan dahil natatapos ang mga reblocking. Ayan o na yan. Maray-ray nga ni digdi sa Rinconada area kulang bagaan mga reblocking. Diyan lang sa parte kan Nabwa. Pinagahalat lang po digdi sa siyudad kan Iriga, ito bagang mga road widening na dapat mabugtakanin drainage canal ang barangay San Isidro, sagkod ngunyan Suruya, mga residentes dyan sa National Highway. Kaya ito ngaya sabi kan DPWH sigpaparakorontra kaya ngaya, kaya dahil nagkaka burugtakan in mga drainage. Ngunyan sabi man kan mga residentes kan naunang bita ng barangay, ngunyan ngaya mayo na kaming reklamo, di gabaon nga kung gagabaon dyan, basta bayadan man kami. Dahil nalugod nga pinapakaray, dahil nalugod nga binubugtakan ng drainage ay ng DPWH tayo ni. Yapot ko daw yan kay Engineer Aris Hermoso kung ano na ni status kan road widening na bubugtakan ng drainage canal dyan po sa barangay San Isidro. Nangungon sa misyonan sa tuyang mga kababayan, mayo nalugod nga ang pabubulusan kan tubig, tamayo ng drainage. Kumbaga nagkasurulat lugod, bako ng diretso sa tubig sa drainage, kaya kung panahon na naman ng tiguran, nagbabaha na ibang mga residentes na yaon dyan sa gilid ka na highway sa barangay San Isidro. Ay na pong mga proyekto tayo ni mayong ibang babasulon kayo ng DPWH sa bigpaparapuro nan sanaan proyekto dahil man tinatarapos. Anong nangyayari sa mga kontratista? Kadahin indupig sisigato na matapos ang proyekto. Yan lugod sa may pagaling kanto, pasiring duman sa San Agustin, magayo na ang tinampo, dagos-dagos ang road widening. Ano po ining digdi sa barangay San Isidro, National Highway lugod, natatapos, ay mana. District Engineer Leopoldo Varela ay pakarayon nga niyan sa indong pag-implementar kan mga proyekto digdi po sa Rinconada area. Makasusupog.
an barangay San Isidro po kay puhan man kayan an drainage canal. Madali na naman nagpuo na nga ni an rainy season. Tapos dahil panin drainage canal ay ano ng mga proyekto yan, taonan binibilang antes magkatarapos-tapos. Paanong dahil mabubuisit ang mga constituentes ka na barangay San Isidro pag nag-uuran, may kalamidad, binabara na susenda nga rong, taday man tapos ang mga drainage na apektado kan road widening. Si Bangani, nagsasadiri na sa ng gabaon, susenda ang mga edipisyo, tapos ang DPWH man, dahil man naghihiro. So, kontraktor kayan, dapat sigatuhon. Release na bagan pundo kayan, kundi an masakit kayan kung naubos na naman sa pundo. Kaya na puro pundo sa patrabaho ay ano mana karhay po nga ni kamo kan sa indong mga trabaho sa tuyang presidente nasusuya sabi dalion ang mga proyekto na pinag-iimplementar kan sa tuyang gobyerno. Kundi kun kamo mismo ng mga yaon digdi sa baba, sungkailan, mga matatagas ang payo, kamo ang nasusunod, ay inutil po ang dalagan ka na proyekto na dahil nagkakaraman, dahil nagkakatarapos-tapos. Kaya anong pagmaigot kan sa tuyang presidente, kundi po makikooperar ang lambang ahensya kan sa tuyang gobyerno, dahil maasensoan sa tuyang gobyerno. An sa tuyang nasyon, pag-araw kayan ang mga sistema, bagulbulan. At nanganing mga malasado, nagkakaharaman na proyekto, an iba, tapos haluyon pang magkatarapos-tapos, ini sa nanganing diversion. Paghali dyan sa Santa Cruz, Baaw, Camarines Sur, pasiring duman sa La Medalla, mala, sagkod mo yan, pigaagyanan kabaak. So kabaak, dahil pag-iraray natatapos itong luwasan dyan sa may barangay La Medalla, dahil pag-iraray pigpapaagihan ay ano ng proyekto ini. Pinuunan yan kan magtukaw bilang alkalde kan Banwaan din Baaw si Mayor Jeff Beseño. Ngunyan patapos na lamang ang termino ni Mayor Jeff Beseño dahil pa totalmente natatapos ang proyekto na talagang dapat agihan na kan sa tuyang mga motorista. Imagine, milyon ang budget. Tapos ang sabi nga ni kaniba, baka ngayon pag-abot kan tiguran, bahao na naman ang Banwaan kan Baaw, tamayo ngayong matultol na drainage, para patinampo. Yan po ang problema. Sana, dahil man bahao na naman ang Baaw sa kanring Kunada area. Kung araw kayo ng mga proyekto na nagkakausanin pagbaha ay inutil. Dapat ini po ang resolveran kan mga nanunungdan digdi po sa Rinconada area na mapahat-pahatan ang baha. Daway yan may mga darakulang proyekto, mga patinampo. Kung nagpaparabaha man ang sarong lugar, dakol bagan apektado. Apektado sa mga negosyo. Alangan man magtinda ka dyan sa tao kan baha. Kadakol po kan mga napeperwisyo pag nagkakaigwanin na mga baha digdi sa tuyang lugar. Kaya ini ang pangapudan niya to na dapat pakarhayon ang mga drainage ang aagian kan tubig. Belo na makabulos ang tubig hali sa taas pasiring sa kababaan. Nakadakol na kayang ulang, kaya iyo po yan ang nagiging kausa kan pagbaha digdi sa Rinconada area. Sir kayan, suluwasan kan tubig, gining sa Bicol River, dahil man na papakarhay itong pinagsasabi nga ning Bicol River Basin and Development Authority kan panahon. Ano na ang nangyayari? Ano daw, tapos na, so aagihan ka na tubig na kanal. Mayo na lamang bagang nihay-nihoy ang mga nanunungdan na bako mantultol ang baka gibo ka na mga kanal na yan na agyan kan tubig
paghaling Rinconada area, paghali sa probinsya kan Albay, napasiring dyan sa Bicol River. Kaya ngunya na bako pa pong panahon ng tig-uran, mayo pang gayong mga kalamidad, bagyo, ini ang panahon na pakarhayo na ang mga proyekto. Ang mga kanal, ang mga drainage, tanganing pag-abot kan tig-uran, dahil man kita pagparabahao na gayo. Tadakula po yan na perwisyo, digdi po sa mga negosyante, sa satuyang mga kababayan, sa mga motorista, kung pigpaparabaha ang sarong lugar. Ayan, bako sana yan nakadepende sa DPWH, kundi magin ang mga local government unit magkooperar. Tanganing mapahat-pahatan ang pagbaha digdi po sa Rinconada area. Ang mga binabaha pating lugar sa Rinconada area, so mga kasentruhan. Diyan ka magngangalas kung arin sa mga sentrong lugar kan Rinconada area ng mga banwaan, iyo po ang nanganganaan kan baha. Dapat pati ang mga local government unit, ang mga mayors, maghiriro sa bagay na ini, makikooperar kita. Mantinirunta ang kalinigan sa mga drainage. Maray nga ni, digdi sa syudad kan Iriga, sigaan palinig ni Mayor Rex Oliva kana mga drainage canal. Kaya dahil na bagang gayo binabaha sa tuyang syudad. Labo-labo ang palinig kan mga drainage canal. May dakulang epekto man yan, karahayan. Saro pa kaya na dapat matawanin atensyon digdi po sa syudad kan Iriga iyon pirming tambakan basura. Di nga ni sa barangay San Nicolas igwa na bagang basurahan digdi sa gilid kan highway, ano na yan? Dapat maghanap na kaya nin bugtakan kan mga basura si punong barangay Uboy Losinya. Nagsupog na kito sito gilid kito highway puro basura. Igwa po dyan sarong lugar, igwang sarong lugar, digdi sa San Nicolas, pag naagihan ko, perming tambakan basura, ano na niya ako ni? May isa diri ng basurahan, barangay San Nicolas, sa gilid kan tinampo. Dapat bako sanaan maghiro ang General Services Office ka na syudad nin Iriga, kundi pati ang mga barangay officials. Maghanap man ka mo nin basurahan nindo, bakong ipaubaya sa na permi sa lokal na gobyerno kan Iriga. Taday na kaya, kung minsan na hakuton ang mga basura dyan, pasanangani sa sentro, permi bagang tambak ang basura. Anong nangyayari digdi po sa nagkapirang mga barangay na yaon sa sentro kan Iriga, perming tambak ang basura. Sige man ang hakot kan mga basurero. Diyan ka mangalas, sige ang hakot nin basura, dahil nauubos ang basura, digdi po sa syudad kan Iriga. Sa ibang lugar, bako manarog kay ni. Dapat makikooperar ang lambang saro sa satuya. Bako sanaan mga barangay officials, bako sanaan GSO, ang dapat maghiro kan bagay na ini. Kani ba kaya, pigpaparadaran, basura, digdi sa kasentruhan, igwang mga nahiling ako dyan na inaapon ang basura dyan pa sa basuran sa may San Juan, San Roque. Daw niya ako harali ang mga basurang ini na barangay, igwang mga nagdadaraan, iba tri-mobile, iba padyak. Kundi ang padyak, karo ang basura sa sentro, dinadara dyan sa barangay San Roque. Ang ibang mga paratinda. Niya ko, ano taarog kaya? Anong nangyayari? Bueno, nasa linyaman si Karondangatan. Karondangatan, pasok.
Pambihira ta na wara baga si Karondang atan balik ka giraray kun yaon ka pa sa imong lokasyon. Wala po kitang 34 minutos makalampas alas 8 nin pagkaaga. Kumusta man dyan sa Panuan ka na Bula Camarines Sur ki Vice Mayor Nilo Totoy Malanyaon. Siyempre sa bagong alkalde kan Panuanin Bula ki Mayor-elect Nonoy Ibasco. Sinsa sa iyang mga pag-iriba. Si dating alkalde Migay Ibasco. Yan alkalde digdi po sa Rinconada area na pasimple siya na. Pero iba yan dahil ka magsuba-suba. Pag naanggot si Mayor Migay, anggot pati yan sa mga adik po sir dyan sa Panuan Kanbula. Nataram yan bigla na garadanon ngayon mga adik. An mga puser sa Panuan Kanbula ay Santissima. Naruman siya na digong. Si dating Presidente Rodrigo Duterte kan panahon, minataram ito pagpapatayin. Ang hindi sumunod sa aking patakaran na wag maggamit ng droga, ng siyabo. Ako, binsido man ako ka ito kaya dating Presidente Rodrigo Duterte sa kampanya laban sa illegal na droga. Anday ko lang binsido duman na nauubos sa mga Pilipino pigpapara garadan sa katutukhang sa mga Chinese librido. Ayo lang anday ko believe duman. Pero sa kampanya niya laban sa illegal na droga ay binsido kita duman. At least nabawas-bawasan sa mga adik puser digdi po sa nasyon Pilipinas. Kunya nagbabalik na naman da. Mayo na kaya tokhang. Yaron nakaribay tokso. May nahali ang tokso digdi sa mga nagagamit ka na illegal na droga ang siyabo. Maray ka ini anmagin pedeya chip si ano yan ating Vice Governor Imelda Papin kantahan lang kamo kayang kantokso mariresolveran ang problema sa droga. Kaya halatonta daw kumbaga mga policy ni General Nicolas Torre III na bagong PNP chief kana Philippine National Police digdi po sa tuyang nasyon. Magpakitang gilas ako sanang duman sa parte kan Davao kundi sa enterong Pilipinas. Diyan marisa niya to kung hanggang sain ang kakayahan kay ni General Nicolas Torre kan PNP. Nagbabalik si Karondang Atan, pasok. Pambira ta, dahil baga Hello. Oh, go ahead. Hello. Go ahead, tabi, Karondang Atan. Pa-check man po kang connection dyan sa ano.
May akong nadadango. Naglalaog ka na nga ni, digdi sa audio. Go ahead na. Go ahead na, Tabi. Naglalaog ka na nga ni sa audio. Okay, sige. Salamat, Tabi. Dahil ko lang kaya nadadango ka si sinasabi nindang tokpak. So anyway, good morning. Tapos na parang tabay. Lalong sa mo karon. Kuya man siya paretang niyan, tulong individual pinag-arestar sa support drug bypass operation na pinagtibok ng Philippine Drug Enforcement Agency, Alpine, tukan sa Barangay Pigkalinskas, PCT. Ang mga spesyado na pag-araman sa Gumagkas 32 anyos, ang electrician, alias Reynaldo, 35 anyos, sarong helper, asin man sarong alias Tio Base, 11 anyos, sarong parking boy. Ang mga suspetsado na kuanan asin na min magkakanigo o kaya nindo si Ramos na sabu na nagkakagdagan o siyempre unong kilos sa isyertos pesos. Ang mga suspetsado na atubang niya sa sarong kaso niboy sa nagbayular in Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Sa tangon yan, para mas pamagkiraray na pinag-iingat kahit patulak ang pulis ang sinapit ng sarong individual na nagsadarapong. Doon na bareta at sa lado lukat. Tamata na karon na Jonathan Riva reporting. Field Report! Salamat karundang atan sa mga dugang mong impormasyon hali dyan sa luwas. Congratulations pala sa Bicol University, top 2 nationwide sa katatapos pasanang Certified Public Accountant Board Exam. Ini sarong nagpapatunay o pagpapatunay na sa indang katatagan na sindedikasyon sa pag-aadal kaya maugma ang enterong komunidad kan biyo sa pagkakasungkit kan top 2 place na nakuha kay ni sa katatapos pasanang CPA examination. Nabiyo ang nagangat sa ibang universidad as in 50 plus takers. Iyon nakakuha ng 80% passing rate. Tapos ini man na libreng lubong sa mga nagtitiyos na Pinoy, aprobado na sa Senado. Bako sa ng libreng kabaong ay pambira pati palan pag palubong libre na. Dawa magparapantok ang pulis. Yung mga nagaganan ililibre nin palubong. Ay pambirang nagkakaraman po yun na sa tuyang mga senador. Senate Bill number 2965 umas bistado sa apod na Pre-Funeral Services Act. Iyon pinagsulong ni Senador Rapi Tulfo. Asin pinag-sponsoran man ni Senador Amy Marcos na naaprobara na sa ikatulo asin pinal na pagbasa duman sa Senado. Igon sa resolution ang mga nagtitios ang pinagsasambit sa bagay na ini asin itong mga pamilyang nagkikita ni nababa sa poverty threshold arog kan pinagtagama ka National Economic and Development Authority asin ang mga daikayang makapagtaonin minimum basic needs arog kan pagkakan salud, edukasyon, harong, asin iba pang panginot na pangangaepo. Kasunod man sa nakapalaman sa Erarom, kan Republic Act number 8425 o Social Reform and Poverty Alleviation Act. Itatawan libreng funeral services sa mga pamilyang nasa crisis situation. Itong mga talagang hard life ang kamugtakan na pinagsasabi kan Department of Social Welfare and Development kabilang ang mga nagtitiyos na pamilya apektado kan kalamidad sa kunasin ng bapang emergency circumstances. Nakalaog na bagang langaw digdi sa tuya pero may poultry kitang kataida.
kwalipikado mga nagtitios na pamilya na tatawanin indigent funeral package. Baka hali ni sa basura. Digdi sa San Nicolas ta. Grabe na kan basura San Nicolas. At yan, ipapadagos niya to. Yan ta nagbabalik baga Giraray si Karondang Atan. Field Report! Karondang Atan, pasok. Salamat, Karondang Philip. Nagsusupay ang stock din paroy at inman po taas sa Bodega National Food Authority o ang NFA. Kasama rin ito na nakaabot na sa lampas 500 na sa ako alam at ang Camarines Sur sa ikabali sa mga probinsya na magpabakal din paratong presyo ng bagas sa 20 pesos kada kilo and tinda ang mag-supply sa Sorsogon. Nakulang ang stock. Nakalat na lang daling formal na direktiba. Ali sa opisina regional na nagkarahon ang supply in bagas sa probinsya ng Sorsogon. Hindi ang mga pahayag niyo ay si Provincial Manager Market Malamanan sa NFA Camarines Sur. Mantang mayong direktiba ang Department of Agriculture na magpabakal ng baratong presyo ng bagas. Ang Sitag Bodega sa Pili Camarines Sur. Paano na sinabi sa 470 pesos at akong paroy mantang na ilabing 37 mil naman na akong bagas. Panahon ng aranihan na karos ng pipirila at mga paraoma na mapatukod din paroy atin sa huli sa kasidad 24 pesos at kilo at balikin. Atin ahal na paroy halis sa paraoma mantang 18 pesos na sa bagong ani. Saan ka marin ito iyo ang inakod na ang bubunit paroy sa Bicol kaya ang mga buday sa kaini. Pero isang baksin sa paroy at inman bagas. Ang opisina regional ka na sa paagitan ng regional manager at duty na preparado sila na magbakal sa maraming bagas. Alagad ng galat sa nakatokal na sa DA Secretary. Ang mga opisina provincial ka na NFA at aanap na kanpang muli kan paroy galing pagbuhan ng direktiba makapapagod tulog sa bagas sa 20 pesos kada kilo. Pag-dirupuan sa panahon ng presidential election, si President Ferdinand Marcos ay baba niya ang presyo sa 20 pesos. Sama niya ang reklamo ka sa mga para kumahiyo at ang President Troy ulit sa panahon ng aranihan. Pero sa kainin dyan sa President Yohan Vice President Law ay naprobahan sa dating administrasyon sa dating Presidente Rodrigo Duterte. Ang nagpapagod ang kaladulo ka sa pagkakaroon sa Matatan Oliva reporting. Field Report! Salamat Giraray, Karondang Atan sa mga heras mo pang informasyon hali dyan sa luwas. Padagos niya ito ining manunungod sa libreng lubong. Na kwalipikadong nagtitios na pamilya ang tatawanin indigent funeral package kay bahanan paghahanda kan funeral documents, pagpapaimbalsamar, interment o burial services transport as in cremation. Ang mga accredited na punerarya o morgue human an o obligaro na magtaonin kabaong o earn bilang parte ka na requirements para makuha kan indigent pack o an funeral package ang pamilyang nawalat o representante ang dapat magpresentar kan mga minasunod. Number 1, valid na identification card kan claimant o beneficiary. Number 2, death certificate na pinag-issue kan hospital o city, municipal health officer o certification halis sa tribal chieftain. Ano tama kaipo pa sa tribal? Kung bako man tribal. Number 3, funeral contract na pinagpirmahan ka na representante ka nagadanan na pamilya. As in number 4, na social case study na handa kan si Saimana Restradong social worker. May social case study pa pala. Bago ka mo tawan kan funeral package. Ayan, antes mo kita magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdom.
Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm Fabcon, bangong kumakabloom, tanggal amoy kulob sa bango ng Charm. Charm Fabcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS, ikot pa lumipat siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Ikot pa lumipat siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng antivirus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart Smart dishwashing paste ko! Smart Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ma'am, ano po ang dahilan ninyo? Bakit napili ninyo ang iBerry at hanggang ngayon ay patuloy nyo pa rin pong iniinom? Ako po kasi may diabetes. Nasubukan ko po mga 6 months na dahil sa mata kong nanlalabo. Kasi sabi daw nila kapag nagka-diabetes, posibleng magka-problema sa mata. Nang nasubukan ko itong iBerry ay pagkaganda. Noong mga 1 linggo ko nang iniinom, nakatulong naman sa mata ko. Kapag may mga gawain, ay malinaw na paningin ko. Di gaya noon. Mabibili ang iBerry sa Mercury Drugstore at sa mga suking butika. Ahoy!
Kidney Care time! May kwento niyo po ba kung paano kayo natulungan ng Kidney Care? Ako si Terry Robles, 59 years old. Okay. May problema ako sa kidney. Ang sabi niya, ay, ang taas ng creatinine, 237. Hindi normal to. So, nakainom na po pala kayo ng Kidney Care? Pag ubos ko ng bali isang buwan yun isang box. Pagkuha ko to result, ay, very good, bumaba. Oh, okay. Dahil doon sa ininom kong Kidney Care, ay, bumalik sa normal ang creatinine ko. Ayun na lang ang pinaka-maintenance ko ngayon. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Nakagat ka sa ayam? Irabax mo na yan. Nakalmot ikakaupos? I-Ravax mo na yan. Magpabakuna na sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. 7 years na po sindang pinagkakatiwalaan sa healthcare services at kusira reliable professionals. Barato asin de kalidad na bakuna. Ligtas, probado, asin asertado. Alagang Ravax yan. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bakunang angat, serbisyong dapat sa presyong abot kaya at matapat. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. An active anti-rabies vaccine, $699 sana. Ang booster, pre-exposure, senior as in PWD, $499 sana. Agkuman sira flu vaccine, pneumonia vaccine, asin iba pa. Kaya't mayang na. Sadi na kita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Baoy na sa 0967-152-0610 o bumisita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic sa Alfilor Street, San Miguel, Iriga City, sa taas na Ka-Law Office ni Attorney Ferdinandinho Arani Sayusan. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Kapmark, sali po kayo sa programang Gulayan sa Barangay ng Department of Agriculture. Gulayan sa Barangay? Ano pong programa yan? Ang Gulayan sa Barangay ay isang programa ng DA na itinataguyod ang pagkakaroon ng sapat, sariwa at masustansyang pagkain sa mga pamayanan. Bukas ito sa mga barangay na may 500 metro kwadradong bakanting lupa na maaaring pagtaniman ng mga gulay at bungang kahoy. Ano-ano ang kailangang isumite para makasali dyan?
letter of intent, barangay resolution, endorsement letter mula sa opisina ng Provincial Agriculturist, geotag photo ng proposed project site at master list ng mga grupo o individual na magtatatag at magmamantini ng inyong gulayan. Madali lang palang sumali sa gulayan sa barangay. Ang DA Bicol ay namimigay ng vegetable seeds at farm inputs para sa mga nais lumahok sa programang Gulayan sa Barangay. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan sa DA Bicol High Value Crops Development Program, Barangay San Agustin, Pili, Camarines Sur. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Sa inman na sulukan rin kunada, Asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta Asin Platika. Balik po kita rin sa tuyang programa. Paano lang kitang 1 minuto antes kita magpaaram. Hoy, igo pala nakatalaan na naman ngunyan na brownout. Atod kan kaso record 3. Puna alas 9 nin pagkaagas, alas 5 nin pagkahapon. 8 oras na brownout ang apektadong lugar yun Agdangan Baaw, Partikan Lourdes Baaw, San Rafael Baaw, Santa Isabel Baaw, ana rason replacement of damaged insulators, clearing of vegetation along distribution lines sa sinman ana pole insertion duman sa San Rafael Ikpan dyan po sa Banwan kan Baaw, Camarines Sur. Bueno, inabot na po kita kan oras ka na sa tuyang pamamaaram na kaibahan niya to sa pagpaabot ng informasyon si Glinda Biares sa sinman si Jonathan Oliva. Sa lado technical si Chabe na Obra, sa information o sa transmitter si Tony Matic Saison. Ako man po si Philip Serdan Barasena nagpapadyos mabalos kan sa indong daing sawang pagantabay.